Álvaro, te dejé un DM. No te dejé un DM, tío. No, ¿qué le... Los Bunkers son y serán mi banda favorita por siempre. Existirán otras bandas que también me gusten como el Cuarteto de Nos, Gorillaz o Daft Punk, pero los Bunkers, por un valor sentimental, sus canciones que me han acompañado a lo largo de mi vida, y sus más que bellos discos, me hace amarlos, y de esto último os hablaré hoy, porque ordenaré todos los discos de los Bunkers, del peor al mejor. En el puesto 8 y para sorpresa de posiblemente nadie, está Música Libre. Ahora, antes de empezar a tirarle mierda a este disco, destacaré que fue el disco que salvó a los Bunkers del fracaso después de Barrio Estación, y que pues, tiene buenos temas, como por ejemplo posiblemente, la canción más querida del disco, Ángel para un final. Ángel para un final. La quizás un poco sobrevalorada Quien Fuera. La definitivamente infravalorada, Leyenda. Promesas por crecer. Y El Necio, que, pues a mí no me gusta tanto esta versión, pero pues, ahí está. Y si bien por estas cosas puede parecer un disco no tan malo, bueno, sí lo es en mi opinión, y es que dejando a un lado algunas canciones que no me gustan o que odio como Santiago de Chile o Sueño con Serpientes, la razón de por qué este disco lo considero malo, es porque simplemente cuesta mucho agarrarle el gusto. Una de las cosas principales para que te guste un disco es ver si conectas con sus canciones en un inicio, si no lo haces pues posiblemente no lo disfrutes, y esto me pasa con Música Libre, un disco que recién, en mi tercera escuchada le empecé a agarrar el gusto. En el puesto 7, tenemos al homónimo, y antes de seguir, me gustaría decirles que desde acá los discos en adelante los considero buenos, lo cual para una banda con 8 discos, está buenísimo, pero bueno, siguiendo con el homónimo, lanzado en 2001, y con 11 canciones, es un disco bueno, pero, con errores. A ver, yo creo que el mayor problema de este disco es que en este, la mitad de canciones son muy buenas, como 2 son malas, y las demás no destacan, y este es su mayor problema. Lo que hace memorable a este disco son sus sencillos, que Dios, hablando de estos, El Detenido, Yo sembré mis penas de amor en tu jardín, Entre mis brazos y fantasías animadas de ayer y hoy son T-No-Nes. Poseo todos los secretos del corazón. Ok gente, antes de seguir quiero aclarar que La Culpa, a pesar del puesto en el que quedó, no es un mal disco para nada, simplemente que los demás discos me parecen mejores. Ahora, siguiendo, La Culpa es un disco muy bueno. Yo creo que lo que más destaca de este son las instrumentales en canciones como Canción para Mañana o La Exiliada del Sur, que en pocas palabras, suenan muy chilenas. Viva Chile mierda, aunque también hay canciones con instrumentales más rockeras como No me hables de sufrir, o Dios no sabe perder, que tiene un riff bastante potente y que suena re brígido. Además de que este disco tiene una de mis canciones favoritas de la banda y una de las más infravaloradas del disco y la banda en general, El Festín de los Demás. Voy sentado sin mirar, nada puede molestar. Además de que este disco tiene posiblemente la mejor portada de todas. Canción de Lejos fue el segundo disco de los Bunkers y wow, es sorprendente que para ser el segundo disco de una banda pequeña en ese momento haya salido un disco tan bueno. Este es posiblemente el disco más garajero de los Bunkers, lo cual a mí en lo personal me encanta ya que hace al disco reconocible con las instrumentales y canciones, que hablando de canciones, solo unas pocas considero malas, las cuales son, Siniestra, Sabes qué, y Mañana lo voy a saber. Las demás van de bien a mejor, y si hablamos de canciones del disco, no podemos no mencionar a Miño. Un cura oculto bautizó a mi hermano. Canción que los Bunkers dedicaron a Eduardo Miño, militar que falleció en el 2001, quemado enfrente del Palacio de la Moneda. En fin, un muy buen disco con unas hermosas canciones.
Antes de que me quieran quemar por poner a Noviembre por arriba de La Culpa y Canción de Lejos, déjenme les explico. Como dije antes, si escuchas un disco y no conectas con este, se te hará difícil conectar con él. Sin embargo, con Noviembre, mínimo, te gustarán 7 canciones. Por mencionar algunas joyas que tiene este disco, tenemos a Noviembre, El verano de San Juan, Rey, Olor a viejo, Bajo los árboles, El valle de la luna, Calles de Talcahuano, y Vas. Y esto solo mencionando algunas, porque me faltaron algunas que si bien son inferiores a las que mencioné, no son nada malas, como La ciudad se apagó, Diamante negro, e Infiel, y eso que aún así me faltaron. La única canción que considero mala es Ya no te esperaré, pero fuera de esa, todas las demás son más que decentes, siendo la que más destaca Calles de Talcahuano por el estilo folclórico que tiene esta, además de que la letra de esta es una maravilla, y Olor a viejo, es posiblemente la acción más rockera de los Bunkers, con una guitarra que suena durísima. Las ganas de salir, quemar el mundo. Antes de hablar de este fabuloso disco, diré algo. Aunque este haya terminado en el puesto 3, en verdad estaría en el puesto 2, pero explicar el por qué el siguiente disco está en el segundo puesto, quitándole el lugar a Vida de Perros. Pero ya hablando de este disco, Dios mío, es el disco más importante de los Bunkers, ya que cuando salió fue un éxito, y lo tiene totalmente merecido. Posiblemente este disco tiene la canción más icónica de los Bunkers, Llueve sobre la ciudad. Ya no queda nada más. Pero eso no quita que en verdad todo el disco sea increíble de inicio a fin, contando con temazos icónicos, como la ya mencionada Llueve sobre la ciudad, Ven aquí, Miéntele, Ahora que no estás. Vete muy lejos de este mundo. Maribel, Nada es igual, entre otras, además de que sin contar a Canción de Lejos, es el único disco con canciones bonus, las cuales son la, bueno, en verdad un poco aburrida y Volveré, la decente Getitón, y la increíble Dime quién. La velocidad de la luz, si bien admito que es peor álbum que Vida de Perros, a este disco lo puse por encima por el valor sentimental. Gracias a este disco conocí a los Bunkers, más en específico, con Bailando Solo, y solo por eso este disco, desde que planeé el video, sabía que estaría mínimo, en el puesto 3, y aún así, dejando la parte sentimental, este disco es buenísimo, con canciones que ocupan de una manera excelente los sintetizadores, y si hablamos de este disco, no podemos no mencionar el excelente trabajo que hace Gonzalo López, el bajista de la banda en este disco, que es en el que más se luce, y pues sí, no tengo más que decir de este disco, el cual hubiese terminado en el puesto 1, si el disco que acabó en ese puesto no hubiese existido. Y sí, como ya mucha gente se lo veía venir, Barrio Estación, disco lanzado en 2008, con 13 canciones, las cuales son 8 de Álvaro, 4 de Francis, y una instrumental, se lleva el primer puesto. Si pudiera describir el disco con pocas palabras, sería consistencia perfecta, en ningún momento sientes que el disco cambia de tono como si pasaba en otros, además el inicio del disco, con coma, Me muelen a palos y fiesta, nos dan a entender de manera perfecta el rumbo que tomará el disco. También este disco se aleja de los temas de amor o desamor, trayendo significados frescos para la discografía de los Bunkers, como por ejemplo el tema del suicidio en una nube cuelga sobre mí, las deudas que vamos acumulando en la vida en deudas, o sobre la dura realidad del trabajo y la sobreexplotación en Me muelen a palos. También si hablamos de este disco, no podemos dejar pasar de ninguna manera sus dos canciones más famosas, Nada nuevo bajo el sol, y Una nube cuelga sobre mí, esta última teniendo un videoclip con los personajes de 31 minutos, el cual ayudó bastante a la banda a que este disco fuera más conocido en otros países, y Nada nuevo bajo el sol, siendo objetivamente, la mejor canción de los Bunkers, interpretada de una manera perfecta por parte de Francisco Durán, y siendo una canción que es melancólica y esperanzadora al mismo tiempo. Por esto y otras cosas como el medley del final, los videoclips, la canción inédita Mala suerte, etc., es que Barrio Estación termina en el top 1, siendo el mejor álbum de los Bunkers. Y
bueno gente, eso fue todo por hoy, espero que les haya gustado, y no esperen un video en menos de 2 semanas porque el siguiente será, bueno, bastante largo, un saludo a todos, yo soy Darryl y me despido, chau chau.